Rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa video-na. Angni channel-a TG Sangma TV ong·a, indakeming na·simang nisoenga TG Sangma TV-oniko. Da·alo ia video-de indake ong·amo, songo noko rongtal an·talani, an·ching social group-rangko ka·emina songo noko rongtalatani ia video-de ong·gen. Dakeming anga ia video-ko na·songna ra·baanide, minsa ia dakmesokani ba darangni dakchakanikoba man·jaenga. Man·ade, indiba ia songoni gita, songni gita iako anti changprak dakemina, rongtal an·talatna inemina dakengana inemina me·chikmarangni agananiko anga da·sio man·aha. Uni gimin ia video-ko anga ra·baengamo. Na·songba ia video-ko nikanio sanabade namgni ong·naba donga. Uni gimin na·song ia video-ko nikanio na·simang namnikgenchimode like ka·pachina ine anga na·songko mol·molpaa. Dakeming hai an·ching ia video-rangko niangnamo. Hai. Me·chikmarang rongtalatenga, an·talatenga ia song gimikko, uni gimina song kusi ong·e ia itrok badi ibengjokmo. Song gimikko itrok bajokma? De, de, namjok, namjok. Itrok man·tokaha. De. Mani. Ia, anga bode. Iara, ia, anga sing·aigen. Iakora maini gimin itrokenga? O, chinga ia tiken songko nokko rongtal an·talatani gita chinga ma·giparang meeting-o tik ka·aha, taria, chingaba songko nokko rongtal an·talataniko dakpana inemingna. Ueba. Chinga annual meeting-o da re·anggipa bilsion tik ka·aming. Ue. Indiba chinga September, October-onin itroknade chinga tik ka·a. Indiba chu·sokatna gita chinga man·ja. Man·ja. Indiming chinga ia bilsio da·o me·chikmarang salsa ong·katemina. Oe, oe. Rongtal an·talataniko dakaha. Daka. Mondolini gita ma, maini gita, songni gita? Songni gita. Songni gita mo. Songni gita, ma·giparang. Aro ukora jasarang dongima ma, maidakerang? Chinga mikkang antian. Mikkang anti antin? Oe, anti anti. De, jokmo. Oe. Da·songni dakdile, ka·dile, dakani, mesokani, songsalna aro gimiknan mo. Oe. Daksninge, ka·sninge mesoka gita. Oe. Ua nambeaha, mitelbejokmo sakantikon. De, de, aro daken rongtale, an·tale dongna nanggen. De, pilakon mitelane mo.